дүршэлөөрөө хубаалдаха, хэлэ зааха шэнэ онол аргануудые хэшээлдэ яажа хэрэглэхэб гэхэ мэтэ асуудалнуудые шиидхэхэ зорилготой гүрэнэй гурбан можонуудай буряад хэлэн болон уран зохёолой багшанар нютаг можонууд хоорондын гурбадахи ехэ хуралда сугларба. Нэн түрүүн энэ буряад хэлэеэ заалгын талаар ажал ямар гол шэглэлээр ябуулхабибди гэжэ хэлсэгдэхэ. Тиигээд тэрэ урдахи ехэ хуралда хэлсэһэн концепци мүнөө гурбан регионой хоорондо нэгэ дансаар абтаха гэжэ хөөрэлдэнхэйбди. Тиимэһээ тэрэ гол бодол гээл даа, заалгын талаар гол бодол, концепци баталагдаа һаа, тиигээд ажалаймнай тэрэ гол шэглэлые элирүүлжэ үгэхэ болоно гээшэ. Тус ехэ хурал заншалта ёһоор Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дэргэдэ үнгэрбэ. Тиигэжэ Буряад Уласай Үбэр Байгалай хизаарай, Агын тойрогой, Эрхүү можын сэсэрлигүүдэй болон һургуулиин буряад хэлэнэй багшанар һонирхолтой талмайнуудые бэлдэжэ дурадхаа. Буряад орондомнай баһа ехэ юумэн энэ талаар хэгдэнэ гэжэ мэдэдэгбди. Тиигээд тэдэнэйнгээ баһа бэе дүршэлтэй танилсаха, эндэ ямар шэнэ онол арганууд, шэнэ ямар шэглэл юумэн бүтэжэ байна гээшэб гэжэ баһа мэдэхэ, хараха ехэ һанаан сэдьхэл манда байна. Эрхүү можоһоо, Усть-Ордын тойрогһоо 30 гаран багшанар ерэбэ гээшэ даа. Тиигээд иимэ ехэ хуралдаан боложо байхада, тиигээд багшанар энэ хажуудахи Буряад Республикын Агын округой багшанар баһа ямар үрэ дүнтэйгээр хүдэлжэ байнаб, шэнэ мэдээсэл абахаяа. Ехэ хуралда эмхи зургаануудай түлөөлэгшэдэй шухала элидхэлнүүдые дурадхаһанай удаа мэргэжэлтэ ажал ябуулгада горитой үрэ дүнгүүдые харуулһан багшанарта баярай бэшэгүүд, медальнууд ба үнэтэ бэлэгүүд барюулагдаа. Улаан-Үдэ хотын 33-дахи гимнази гэһэн һургуулиин буряад хэлэнэй ба уран зохёолой багша Баярма Жигмит-Доржиевна Бадмаева Оросой Холбогдоһон Болбосоролой һалбариин хүндэтэ хүдэлмэрилэгшэ гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. Гэрэлма Жигдылмиева, Эрдэм Бадмаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хурамхаан һууринда «Илалтаһаа илалтада» гэһэн дугайгаар урилдаан боложо, 100 гаран хабаадагшадые нэгэдүүлбэ. Энэ хэмжээ ябуулгада һурагшад, нютагай эмхинүүдэй хүдэлмэрилэгшэд, һайн дураараа туһалагшад болон һууринай эдэбхитэй ажаһуугшад хабаадаба. Хурамхаанай ажаһуугшад дугайгаар гүйлгэхэһөө гадна Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай баатарнуудые хүндэлжэ, модонуудые таряа. Сэрэгэй дуунуудые вальс гүйсэдхөө. Туяна Шултунова, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа. Улаан-Үдэ хотодо эмхидхэгдэһэн Орос гүрэнэй Ази түбиин «Хатан дангина 2026» гэһэн мүрысөөнэй Гран-при шанда Зүдхэлийн нютагаймнай гоо дангина Арюна Доржиева хүртэжэ ерээ. Энэ үндэр нэрэ зэргэдэ олгогдоходоо, Арюнада үшөө нэгэ эрхэ даалгагдаа. Оросой Холбоото Уласаа бүхэ дэлхэйн хатан дангина мүрысөөндэ түлөөлхэ. Харюусалга ехэтэй байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Ганса өөрынгөө нэрэ харуулжа бэшэ, бүхы нютагайнгаа, бүхы буряад угсаатанайнгаа нэрэ зэргэ гээд урагшань, дээшэнь үргэжэ ябахада ехэ харюусалгатай байна. Улаан-Үдэ дээрэ үнгэрһэн шатада Яхад, Хальмаг, Тыва болон Буряад уласуудһаа, Үбэр Байгалай хизаарһаа, Кузбасс, Кемерово можонуудһаа түлөөлэгшэд хабаадаа. Эдэ олон дангинарай дундаһаа Агын түлөөлэгшэд шалгараа. Тэрэнь гайхалгүй, Арюна Доржиева 2018 оной Алтаргана нааданай дангина харалганай илагша юм. Буряадаар дуу дуулажа һура гэхэ, тиихэдэ һүүлдэнь дангинын һүтэндэ гарахадаш хэрэгтэй байха гэхэ, гоё гээшэ даа, басагам гэхэдэш. Үгы, мама гэхэ, тиигээд лэ тэрэ гээр лэ һургуулиин конкурснуудһаа эхилээд лэ, «Золотая игла», концертнүүд гээд лэ ходол эжэл нааданда хабаадажа, багаһаа лэ тиимэ. Бүхэ дэлхэйн хатан дангина харалган олон тоото арадуудые нэгэдүүлхэ, бүхы баялигуудтань, соёл, урлал, хэлэ бэшэг, заншалнуудтань олониие танилсуулха зорилготой. Арюна Доржиева тэндэ хабаадахаяа бэлдэжэ эхилэнхэй. Гэртэхининь, нютагайхидынь энэ хэрэгтэнь туһална. Бидэшье гоо дангинартаа амжалта хүсэнэбди. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.